Tapi Facebook satu kwa, beh, tablokir selama 1 bulan, babi le. Karena? Se itu kita ada ba-share tu yang nyanda war-war, kong dapa beng. Guys, Tante Lala, kasiang setengah mati tambah bacerita di sini, tapi akun satu kwa nda jadi. Guys, untuk hari ini Tante Lala OTW untuk pembuatan film syuting dulu selama 1 minggu, yaitu Uti dan Keke. Ya, Tante Lala bersama asisten-asisten durhaka ni penuh dengan jahanam. Para setang-setang putar. Iya, ada Nyai di sana, Mami. Se baterang sadiki kwa. Mami pe muka, iya. Ini yang mendampingi Tante Lala, guys. Dan ini ada supirnya Tante Lala, supir pribadinya Tante Lala, yaitu Geral Sultan alias Ijal. Jal, Jal, hai dulu, hai. Wah. Kiapa nda panggil Pa Ain, Tata? Eh, dia udah mau bamasak sapa dang? Oh, iyo. Cuma dia. Oh, cuma, oh, iyo. Dia, oh, dia koki katu tu hari, kan? Oh, bukan dia, Ian. Koko. Oh, iya. Udah boleh ada koko-koko dia dang. Emang. Hai, orang kaya, Dede mo bangga. Eh, halo, eh. Tante Lala komang ini OTW Sutan Raja, bukang di Kota Mobagu. Tante Lala di Minut, kang, Jal? Iya, di Minut, bagian Maumbi. Tapi kira bagian, eh, sorry, bagian mana? Tapi kira bagian sana. Ya Allah. Arah-arah ke bandara itu. Oh iya, arah-arah sana aja bandara. Maumbi. Ya, ada Maumbi, Tata ini. Maumbi, no, kalau arah-arah bandara, no, itu. Eh, bandara jalang sabla, kalau Maumbi sabla. Iya, maksudnya searah. Oh iya, iya. Tante Lala, salam dong dari Sulawesi Tenggara, Kota Kendari. Iya, halo Tamara Putri Nakuensa. Huh, kasih kita terlalu panjang, eh. Terlalu panjang, terlalu panjang-panjang, kong mangape nama Tante Lala. Ada pake BH ini, ada setang kita heran udah tanya apa. Bilang kan kalau mau lihat BH. Masa ada batanya Tante Lala ada pake BH? Ada, maksudnya pake BH, pe mar Ijal so mo perkosa di sini, kong nya pake BH. Tante Lala, eh, Kota Mobagu mo, eh, hai, ka Kota Mobagu mo jemput. Soalnya Tante, apa siapa Tante Lala pake karpet merah le. Oh iya, boleh, jemput pake helikopter juga boleh. Pake kuyang le boleh. Halo Tante Lala, Ibu, apa? Halo Ibu Bos. Ada pake CD jo ini. Marni Supu, Uti dan Keke basah. Maksudnya Uti dan Keke basah itu Keke. Maksudnya fans banget sama Tante Lala, aku lagi ngidam sampe lahiran, sukanya mau lihat terus videonya Tante Lala. Halo Tamara Putri, Putri Nakuensa. Iya sayang, makasih ya, semoga terhibur dan jangan bosan-bosan. Tante Lala, mana Rafa? Rafa di hutu, eh, di hutu. Rafa ada di rumah, sayang. Awas Tante Lala, basah keke poi. Maksudnya apa so ini Tante Lala, alisnya coba dibagusin lagi. Huh, pendo dong, minta dong biking, minta dong biking apa tapi tak hai-hai dulu tak? Hai dulu, hai. Guys, kenapa guys ya? Ngoni lihat tu laki-laki bataru, eh. Beuh, Geral Sultan alias lia, biasanya kalau bagini 2000 lebe, dang cuma karena di Facebook satu, 243 penonton. Ya Allah Akbar, eh, kasiang kita heran, guys. Oh, udah ganti FB dang ini. Ada ganti FB, tapi FB yang tu ta ja pake ba-endorse akang lagi da 1 bulan yang boleh ba-live. Ati olo dapa beng. Ih, kasiang. Tante Lala jelas, eh, jelas. Ih, taheran ni orang-orang bakomen. Ih, torang mo iko mana, Jal? Iko ring road? Oh iya. Atau iko mana? Dia iko ring road jo, eh, supaya depe jalang luas-luas. Musti Ijal mo iko mana dang? Ke got jo. Kayak mau bantu sama Neti. Baik. Pokoknya Tata ini teh, kalau dia nafsu jangan orang mama cerita, dia yang Emar. Ati olo. Ah, Made Otonu, Tante Lio. Mona, Mona Ode Hutu. Mona Ode Hutu. Mo pigi di apa, sayang? Di Hotel Sultan Raja torang. Satu minggu di sana ada mo ba syuting film apa ta? Film apa? Utu. Biarkan tai berlari. Ada mo syuting film panas di sana. Film super. Tante Lala kenalin ke aku ini brondongnya. Jal, hayu dulu, Jal, Jal. Hai, asik. Tante Lala, kase halo dulu saya pe anak. Dang Tante Lala. Halo, Sifai, Sifai. Dang Sifai. Iya, halo Sifai. Iya, salam kenal dari Tante Lala, sayang. Mo ka mana Tante Lala? Mo syuting film, sayang, Uti dan Keke. Jang lupa mo, September apa Oktober, kang ta? Iyo. Akan ditayangkan di film layar lebar, yaitu pada bulan Oktober ya, sayang, ya. Jadi jangan lupa nonton. Hah? Pas di Sumpah Pemuda? Ya, kalau ngoni pe film paling Sumpah Pocong. Emang kita di Roma mo jadi pengantin de batu. Emang, ya dong. Kenal, oh iya sayang, ini dia guys. Nah, orang penasaran kata deng brondong, brondong. Ini sayang ya, namanya, depe nama FB kiapa so ganti gelar, Sultan. Dia so nda pake gelar, sayang, ngoni cari jo Sultan. Ah, ngoni cari jo depe FB, depe nama FB Sultan. Nyanda pake depe gelar. Jadi ngoni cari depe FB Sultan, depe nama panggilan Ijal. Tante Lala. Tante Lala, Alfian mana? Alfian lagi keluar kota, sayang. Dia lagi berbulan madu di sana. Alfian, suaminya Tante Lala, dia belum bisa dampingi Tante Lala karena Alfian masih sementara berbulan madu di Kotamobagu. Iyo, di Kotamobagu dia. Tante Lala, salam dari Likupang dulu. Oh? Iya, salam-salam sayang buat semua keluarga yang ada di Kupang. Likupang. Iya, no Likupang. Jal, apa kira kita bilang apa? Kupang. Cupang. Oh iya. Kupang. Kalau kamu brondong, I love you. Halo, Gayu. Aduh, eh. Mo ikut Tante Lala pe apa kang jargon kang. Kalau kamu brondong, I love you. Halo Tante Lala, salam dari Tomohon. Tante Lala kapan hamil lagi? Besok. Mar ini bukan di muka mo hamil, di belakang. Di belakang ya. Mo hamil di belakang. Bagus sama parfum mobilnya Tante Lala. Oh, yang ini, iyo, linto kiapa ada gantung-gantung bagini le do, eh. Hah? Soalnya Tante Lala tukang bacorot. Jadi ada pake-pake itu. Es krim dang itu. Emang, kiapa kong kita pi sedot-sedot parfum? Tante Lala, jangan lupa makan. Iya, Andri Purnomo. Makasih, Andri Purnomo. Mana pe doi, dang doi mo makan. Ada, sapa tau kalo pasiar-pasiar kong to Andri Purnomo bayar pa Tante Lala, ceh. Eh, kasiang, eh. Tante, mana Rafa? Rafa dan Aulia ada di rumah, sayang. Mereka lagi saya suruh jaga orangnya Tante Lala tuh yang di rumah. Hai Tante Lala, salam dari Singapura. Iya, salam-salam juga dari yang ada di atas perut ya, makasih. Orang yang ada di Singapura tapi yang ada di atas puru. Kita tahu patata dulu itu di atas puru. Siap melahirkan jadi makin cantik, eh. Siap melahirkan jadi makin cantik ya, Tante. Iya, sayang. Pokoknya bagitu, abis melahirkan katu langsung urus diri, dang. Nimbole kong ada hamil, kong nyanda baurus di apa, abis melahirkan kong sama deng nene. Eh, banyak skali do, eh, Tante La pe fans di Likupang. Oh iyo, aduh, Alika. Terima kasih sayangku, cintaku, I love you, I love you-ku padamu. Pokoknya salam-salam jo untuk samua Tante La pe fans-fans deng penggemar yang ada di Likupang, nen. Salam-salam jo for dorang samua di sana. Iya sayang, ada deng Mami, ada dengan Ijal alias Sultan, Dorang ini yang ada, yang akan mo dampingi pa Tante Lala. Karena berhubung Alfian Lintah lagi berbulan madu, jadi Tante Lala, jadi ada Ijal yang mo baganti babawa oto dulu, soalnya mo baantar pa Tante Lala untuk Tante Lala mo syuting film Uti dan Keke akan terbit di layar lebar, yaitu bioskop di bulan Oktober pas Sumpah Pocong. Pas di Sumpah Pemuda. Sapa Medan. Halo Juli Marito yang dari Medan. Ya, salam-salam untuk semua keluarga yang ada di Medan ya, sayang ya. Pokoknya tonton terus Tante Lala dan jangan bosan-bosan. Tambah glowing, Tante Lala. Oh iya, makasih, Sari. Di Tilamuta le banyak Tante Lala pe fans. Eh iya, halo Yowanita, Yowanita di Tilamuta kang. Oh iya, makasih sayang eh. Punya salam-salam jo for dorang samua di sana. Deng keluarga bilang salam dari Tante Lala. Alfian lagi berbulan madu dengan siapa? Dia lagi ada apa? Gula merah. Berbulan madu deng gula merah. Jal, Jal, Indri, Indri. Halo Indri. Halo Ta Etin. Tetin Umar. Halo Iti. Oh. Ta Etin, babilang ih kalau Indri pe pesta tanggal berapa deng Iki? Torang mo pi Gorontalo lah, eh. Oh iya. Bikin di Gorontalo baru di Manado. Oh iya. Oh, bikin di Gorontalo dulu pas apa? Pa Iki dang pe papa di Gorontalo, Limboto. Ta kira nanti undu mantu itu. Pertama kan pa parampuang dulu, toh. Orang dulu di Gorontalo. Oh, berarti, oh iya, insya Allah. Ada oto. Iyo, ada oto, no, jelas. Iyo, guys, nanti insya Allah Tante Lala pe smengkeng coba spill dulu. Aduh, sudah jo. Belum mo ba spill smengkeng karena dorang nyanda ba endorse komang pa Tante Lala. Kalau dong ada endorse, baru Tante Lala mo spill tu smengkeng. Cetar Membahana, sehat selalu Tante Lala. Oh iyo, terima kasih. Oh, kasih mati. Ta bagitu jo, Tante, yang penting so promosi no. Tu torang pe film dang Uti dan Keke, kong torang baputar lagu jo, eh. Bagitu jo, eh. Tata, hai dulu, ta. Bye bye. Ijal, bye bye, Ijal. Ijal, bye bye, bye bye. Ya kasiang. Ati olo. Ijai, Jal, bye. Udah, so gregetan kita ada pagi-pagi Ijal pe nama. Salam dari Bone Bugis. Iya, iya, salam-salam untuk semua keluarga yang ada di Bugis, sayang. Oke, bye-bye. Makasih pokoknya saksikan filmnya Tante Lala di bioskop, yaitu di layar lebar, Uti dan Keke, akan terbit di pada bulan Oktober. Pada kita ja tambahan tu Sumpah Pocong ya, ya. Pas bertepatan di Sumpah Pemuda ya, sayang ya. Oke, bye-bye. Makasih.